Probl. Jones yn ei gillwn hi. Ac Ryan Astles yn y fan a'r lle i sgorio gol gynta Seintiau Newydd o'r noson. Wel, Brobl a'r gic gornel, chwipio i mewn. Jones yn ei gyllung hi i draed Ryan Astles a'r amddiffynnwr yn y fan a'r lle. Hudson. Leave it now, Chaz! Switch. Chaz, that's up to the six, Chaz! Sy'n chwarae chydig bach ddyfnach yr ail hanner yma. McManus. Rhedeg at yr amddiffyn. Clark tu allan o. A draws. Ac mae hi fewn am yr ail. Jordan Williams. Gwaith da gan McManus. Rhedeg at yr amddiffyn. Bel i Clark. I mewn at Jordan Williams. A Jordan Williams yn sgorio ei wythfed gol o'r tymor. Seintiau Newydd 2, Derwyddon Cefn dim. Clarky, good work, son. Marriott. Probl. Routledge. Fyny at McManus. Williams rhedeg heibio fo. A Williams drwadd. O, na chi gol gan Seintiau Newydd. Hyfryd. Gwaith da. Bel i fyny at McManus. Sodliad hyfryd gan McManus. Bel i mewn i Jordan Williams. Ac bel ar draws i Chislovich. Seintiau Newydd tair. Derwyddon cefn, dim. Routledge. Cyffyrddiad da gan Brobl. Di parhau'r rediad. I mewn mae'n dod at Chislovich. Chislovich. Fel ar draws at y postyn pella. A Declan McManus yna i rwydo ei geinfed gol o'r tymor. Gwaith da gan Chislovich. Croesiad ar draws at McManus. A McManus yn ystwyth iawn yn rhoi Seintiau Newydd 4 gol i ddim ar y blaen. Sen, Mooney di parhau'r rediad. Yr amddiffynnwr a'r ergyd o gwaith da gan Harrison yn y gol. Wel, Phil Mooney ffeindio hun yn cwrt y Seintiau. Cael ei ergyd at gol yn gwaith da gan Harrison, sy'n wedi cael llawer i wneud heno. Rwan mae McManus, pen arall y cae. Y bel tuag at y postyn pella, ac mae'n bump. Jordan Williams efo digon o amser i dynnu hi lawr ar ei frest a gorffan efo'i droed chwith. Unwaith eto, gwaith da gan McManus. Ffeindio Williams yn y cwrt. Ac efo chydig dros 20 munud wedi chwarae, mae Seintiau Newydd 5, Derwyddon Cefn dim. Evans. Ac mae hi fewn. Torres ar ei ymddangosiad cyntaf i Derwyddon Cefn wedi cael gol cysur hwyr i'r ymwelwyr. Ac mae rhaid i fi ddeud, mae hwnna'n gol maen nhw'n ei haeddu ar ôl i perfformiad hanner cyntaf.